Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы 33 аздзыд нӕлгоймаджы. Азымджын ӕй кӕнынц искӕй ӕнӕниздзинадӕн уӕззау знаггад ракӕнды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хуыцаубоны ӕхсӕвы горӕты кӕцыдӕр рестораны фӕбыцӕу сты ӕрыгӕттӕ. Сӕ кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстой ӕмӕ ресторанӕй араст сты Джызӕлырдӕм. Сотрудники управления госавтоинспекции Ныхас кӕнгӕйӕ бавнӕлдтой ӕхсӕнхӕцӕнгӕрзтӕм. Фӕцӕф дзы 38-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Хӕстӕгдӕр цы пъӕлицӕйӕгтӕ уыдысты, уыдон куыддӕр ӕхстыты хъӕр фехъуыстой, афтӕ бынатмӕ фӕтагъд кодтой. Фыдракӕнӕг барадхъахъхъӕнджыты куы федта, уӕд лидзынвӕнд скодта. Йӕ хӕцӕнгарз та хӕдтулгӕйы бын баппӕрста. Уыцы рӕстӕг бынатмӕ фӕзынд пъӕлицӕйы уӕлӕмхасӕн къорд. Фыдгӕнджыты уайтагъд ӕрцахстой. В ходе несения службы Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй раздӕр уыд тӕрхонгонд. Цӕуы йыл 33 азы. Сӕрыгон лӕппу фӕцӕф, уый та сӕмбӕлын кодтой медицинон уагдонмӕ. Закъонхалӕджы бакодтой слестгӕнӕн хайадмӕ. Йӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 111 ӕмӕ 221 статьятӕм гӕсгӕ.